A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qabl wa may yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Shadaqallahul azim. Baik, tema kita pada hari ini adalah pilar-pilar akidah Islam, atau dalam bahasa kita tuh tihang menguat akan akidah kita tuh. Yang dalam hal ini bersangkutan lawan rukun iman. Allah Subhanahu wa taala itu berfirman, ya ayyuhalladzina amanu, uy orang-orang yang beriman, aminu billahi wa rasulih, tetaplah beriman kepada Allah dan Rasulnya, wal kitabil ladzi nazzala ala rasulih, dan lawan kitab atau kitab sini Al-Qur'an yang Allah turunkan kepada Rasulnya, yaitu Rasulullah SAW, Nabi Muhammad SAW. Wal kitabil ladzi anzala min qabl, atau dan kitab yang sudah Allah turunkan sebelum itu, kayak kitab Zabur, Injil, dan Taurat yang Allah turunkan sabigian. Wa may yakfur billah, siapa yang kafir atau kada beriman kepada Allah, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir, dan malaikat-malaikat, kitab-kitab, rasul-rasulnya dan hari akhir, faqad dhalla dhalalan ba'ida, dasar bujur orang tuh sesatnya tuh kada yang parah, sesatnya tuh jauh benar. Nah, ujar Profesor Dr. Quraisy Shihab dalam kitab tafsir Sidin, itu kitab tafsir Al-Misbah, ada beberapa pendapat Sidin mengenai ayat ini itu ditujukannya ke siapa. Sidin ada yang menyambat ayat ini ditujukan ke orang-orang yang beriman. Lalu buhannya tuh disuruh mempertahankan iman buhannya, ma'asah dan ma'asuh iman buhannya tuh. Oleh karena yang namanya iman nih, kawa berkurang, kawa juga bertambah. Mun kita menggawi maksiat, maka iman kita tuh berkurang. Kebalikannya, bila kita menggawi ketaatan, maka iman kita tuh bertambah. Dan Sidin dalam kitab tafsir Sidin ini mengutip ujar Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Apa jar Sidin? Jar Sayyidina Ali, andai kita tabir atau jar kita tuh kayak dinding penghalang yang tersembunyi, nanti kan ada dinding penghalang mata kita nih, nangkat supaya kada kawa melihat hal yang gaib. Itu terbuka jar Sayyidina Ali, maka keyakinanku atau kepercayaanku nih kada lagi bertambah. Kenapa itu Sidin berucap kayak itu? Yang kayak tadi Bang, bila kita nih kawal melihat awalnya kita kada kawa melihat sesuatu nang wahini, kada kawa kita lihat, kayak misalkan kita nih kan kada kawa melihat malaikat, surga, neraka, dan hal-hal kayak lainnya. Bila kita kawa melihat itu, maka keimanan kita tuh kada kawa bertambah lagi. Kenapa kada kawa bertambah lagi? Karena anggapannya itu iman kita tuh sudah pada puncaknya itu, sudah full, kada kawa lagi bertambah. Nah, itu. Nah, ada lagi jar Profesor Dr. Quraisy Shihab. Tadi ada juga yang menyambat bahwa ayat ini ditujukan kepada orang yang beriman, tapi iman buhannya ini kada sempurna, atau masih ada yang kurang itu dalam iman buhannya ini.
nambah isi pemahaman kayak ini menyambat nang dibawahi oleh ayat ini nang yang dibawahi oleh ayat ini adalah orang nang beriman itu tadi adalah orang-orang nang Yahudi. Orang-orang Yahudi nang hanya masuk Islam. Tapi orang-orang Yahudi nang hanya masuk Islam nih masih ada gitu kepercayaan buhannya nang sebelum masuk Islam tuh, kayak kepercayaan lawan hal-hal yang ada di agama buhannya tuh sebelum buhannya masuk Islam. Dan nang kepercayaan itu kada sesuai atau kada sejalan lawan ajaran iman Islam yang diajarkan atau yang diajari oleh Nabi Muhammad SAW. Nah makanya buhannya tuh disuruh menyempurnakan lagi iman buhannya. Lalu ada juga Jarsidin lagi yang menyambat bahwa ayat ini dituju akan ke orang-orang yang munafik. Yang mana orang-orang munafik ini sudah pasti gitu nah iman buhannya tuh masih lamah benar, dasar bujur lamah benar. Dan dari ayat tadi itu bila kita lihat kita cermati ada berapa berarti yang wajib kita imani. Ayat hitunglah yang pertama iman kepada Allah, kepada malaikat, Rasul, kitab-kitab dan hari akhir. Nah pada ayat ini kan ada 5 yang kita disuruh kesan mengimaninya. Ujar Profesor Dr. Quraish Shihab, meskipun 5 pokok ini jangan disambat dalam ayat itu, kadang menyambat tentang iman kepada takdir. Takdir itu tetap aja gitu nah jadi rukun iman. Oleh ada dalam hadis sahih memuat tentang iman kepada takdir nang dua wajib untuk kita imani. Sidin juga menyambat bahwa karena cuma karena pokok tuh jangan kita imani, masih ada rukun iman yang lain. Nah bila kita pahami nang ujar Sidin itu tadi, ujar Bapak Quraisyah tadi, berarti rukun iman tuh lebih lah dari 6. Jawabannya kada. Rukun iman itu tetap aja ada 6. Maksud Sidin tuh rukun iman itu tetap ada 6. Itu yang pokoknya atau yang dasarnya. Sisanya tuh cabang-cabang dari rukun iman yang 6 tuh. Misalkan kan kita ini ada hadis, ada Al-Quran, ada hadis. Nah hadis itu kan kada dibuat kalau dalam rukun iman tuh misalkan ada rukun iman yang ketujuh misalkan iman kepada hadis. Nah itu kada dibuat dalam rukun iman yang pokok. Itu termasuk dalam cabang dari iman kepada Rasulullah, khususnya kepada iman kepada Nabi Muhammad SAW. Baik itu kita beriman kepada ucapan Sidin, kelakuan Sidin maupun hal-hal yang Sidin alami karena kayak misalkan Sidin suam merasai Isra Mi'raj dan peristiwa-peristiwa lainnya. Nah dan pada akhir ayat ini nih ujar Allah, siapa yang kada beriman lawan Allah Subhanahu wa taala, malaikat-malaikat Sidin, kitab-kitab Sidin, rasul-rasul dan hari akhir, hari kiamat, maka orang yang kada beriman itu tadi akan sesat. Sesatnya itu kada parah gitu nah sesatnya. Ini sesatnya itu jauh benar. Kenapa jadi sesatnya jauh benar? Oleh kan kayak ini, yang memberi hidayah itu Allah. Bila jauh dari Allah, bahkan bisa dikatakan tuh kada beriman lawan Allah. Kan jadinya hidayah atau petunjuk tuh jauh juga. Makanya kada diberi jalan yang bujur-bujur lurus. Nah oleh karena itulah jadinya sesatnya itu jauh benar. Oleh kadadana menunjuki jalan jasan ingat. Nah itu. Nah maka dari itu kita harus beriman yaitu kepada Allah Subhanahu wa taala, malaikat-malaikat, rasul-rasulnya dan lain sebagainya. Karena kan hidayah itu dari Allah. Allah juga menurunkan petunjuk itu kepada rasul-rasul Sidin. Dan Rasul Sidin itu menerima petunjuk yang berupa wahyu itu dari malaikat-malaikat yang disuruh Allah untuk menyampaikan. Nah, dan juga kita beriman kepada kitab-kitab Allah yang di dalamnya itu berisi juga petunjuk-petunjuk yang diberi akan Allah Subhanahu wa taala. Dan juga beriman kepada hari akhir supaya semua yang kita gawi itu tak arah kada kehendaknya kita gitu nah. Karena kita tahu gitu nah. Apa yang kita gawi itu ada pertanggungjawabannya
di akhirat kena. Dan yang terakhir, beriman kepada takdir. Apa-apa yang kita dapat akan di dunia ini kita kawa mensyukurinya gitu dengan kita beriman kepada takdir nih. Karena kita tahu Allah sudah mengatur akan sesuatu yang paling baik jasan kita. Wallahu a'lam bishawab. Mungkin itu yang dapat ulun sampaikan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.